Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün martnıñ on beşi ve Qırım işğaliniñ 1112-nci künü. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Türkiye ve Ukraina arasında bir çoq añlaşmalar imzalandı. Ciddiy bir başlanğıç olacaqtır. Tatarstan musulmanları Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalandı. Rusiye Federatsiya Cinaiy kodeksiniñ birinci ve ekinci maddelerine köre 13 cinaiy iş açıldı. Aksönov Putinni diktator olaraq adlandırdı. Men özüni prezidentniñ askeri dep adlandırdım. Bizde tış duşmanımız bar, bizge toplanmaq kerek. Türk gemilerine işğal etilgen Qırımğa kirmege yasaqtır. Ukrainada Türkiye TRT telekompaniya vekâletliginiñ açması boyunca muzakereler mudafaa sanayı, aviakosmos, turizm ve infrastruktura saalarında işbirlik perspektivası. Bu Ukraina baş naziri Vladimir Groysmannıñ Ankarada iş ziyaretiniñ neticesidir. Bu yönelişte Türkiye ve Ukraina arasında bir qaç vesiqalar imzalandı. Bu vatandaşlarınıñ qarşılıq kezintileri ve tasil saasında işbirliktir. Öyle inanıyorum ki, imzalanan bu anlaşmayla birlikte Ukrayna-Türkiye arasında hem turizm faaliyetleri, hem ekonomik faaliyetler, hem karşılıklı yatırım faaliyetleri çok daha hızlı bir şekilde gelişecek. Dolayısıyla hedeflediğimiz 20 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak içün ciddiy bir başlanğıç olacaktır. Türkiye Felemenk ile diplomatik munasebetleriniñ toqtatıluvı aqqında ilân etken. Türkiyeden çıqıp ketken Felemenk elçisine keri qaytarmağa endi razılıq bermezler. Ankaradaki Felemenk elçihanesi quvetleştirilgen qoruv altında. Eki devlet arasında munasebetler Felemenk Türkiye nazirlerine prezident Recep Tayyip Erdoğannıñ vekâletleriniñ quvetleştirmesine yollanılğan referendumğa qol tutuv mitinglerde çıqış etmege yasaq etkende soñ bozuldı. Değerli kardeşlerim, biz Hollanda'yı ve Hollandalıları Srebrenitsa katliamından tanırız. Onların cibiliyetinin, karakterinin ne kadar bozuk olduğunu 8000 boşnağı orada nasıl katlettiklerinden tanırız. Avropa mahkemesi iş yerinde hicap kiymekni yasaq etken qararnı qanuniy dep tanıdı. Frenkistan ve Belçikanıñ eki sakini çalışqan yerlerinden boşatıldı. Sebebi qadınlar hicabnı kiymekni red etkenler. Olarnıñ şikâyetini mahkeme qabul etmegen, çünki qadılar mezkür yasaqnı açıq diskriminatsiya dep tanımay. Avropa Şurasında Avropa mahkemesiniñ qararları añlaşmamazlıqqa ketirdi. Uquq qoruyıcılar musulman qadınlarınıñ kütleviy işten boşatılğını içün qasevetleneler. Bizni bu mahkeme qararı pek açuvlandırdı, çünki musulman qadınları iş çarşısından boşatıla bileler. Olar ya urba vastası ile özüniñ din mensüpligine aqqını saqlaycaqlar, ya da iş yerini boşatacaqlar. Yani qarar kerçekten de ökünçlidir. O, iş bergicilerge islâmnı kütken qadınlarnı diskriminatsiya etmege imkân bere. Tataristan Cumhuriyetiniñ Qazan, Vısokogorsk ve Bugulminsk rayonlarında ötkerilgen tintüvler çerçivesinde on beş insan yaqalandı. Kütleviy tedbirlerniñ maqsadı 2003 senesinde Rusiye Federatsiyasında yasaq etilgen halqara siyasiy islâm Hizb ut-Tahrir teşkilâtı azalarınıñ yaqalanmasıdır. Tintüvler devamında diniy edebiyattan ğayrı bir şey tapılmadı. Rusiye Federatsiya Cinaiy kodeksiniñ birinci ve ekinci maddelerine köre 13 cinaiy iş açıldı, yani terroristik teşkilâtnıñ teşkil etmesi ve iştirak etmesidir. Mart 14 künü FSB Taqiqat komitetiniñ, Tış işleri nazirligi ve Rosgvardiyanıñ ğayreti ile bir vaqıtta 30 adres boyunca mezkür struktura azaları ve yolbaşçılarında tintüvler keçirildi. Prezident epimizni qurtardı. O olmağan olsa, bir şey olamaz edi. Qırım telekanallarınıñ efirinde o sözüni Qırım akimiyet yolbaşçısı ilân etken Sergey Aksönov Qırım işğalinde Putinniñ rolüni qayd etti. Programma yarımada işğaliniñ üç yıllığına bağışlanğan edi. Kreml tarafdarı öz sadaqatını bildirgende Rusiye prezidentini diktator dep tanımağa çağırdı. Ne içün men özüni prezidentniñ askeri dep adlandırdım? Çünki bizde tış duşmanımız bar, bizge toplanmaq kerek. Epimiz şimdi orduda bulunamız. Yekâne ükümdar olmalı. Prezidentte daa çoq aqlar olmaq kerek, diktaturağa qadar. Yekâne ükümdar olmağanda umumiy mesüliyetsizlik peyda ola. Onıñ içün devlette tış duşmanları olğanda daa da sert çareler qabul etmek kerek. Aqmescitte Ateş adlı qırımtatar milliy oyun studiyası açıldı. Anda dört yaşından başlap balalar ve milliy oyunları doğru oynamağa istegen büyükler de qatnay. Umumen şimdilik 60 talebe qatnay eken. Onıñ reberi Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ artisti Midat Halilov. O, bu studiya dünyaca belli ansambl olğanını arz ete. Balalarnı milliy oyunlarımıznı doğru ve dülber oynamağa ögretmege isteyim. Ateş ansambli dünyaca belli olğanını arzu etem. Balalarnen çalışqanıma pek hoşum, vaqtımız pek şeñ keçe. Olar çeşit sualler bereler, bir şey olsa, özlerini nasıl alıp barmalarını soraylar, olar oynamağa begeneler. Midat ağa ve Asiye bizlerni ögrete, oynamağa pek sevem. Men kerilmege ve oynamağa pek sevem. Mında çoq şeyge ögrenmek mümkündir. Bu endi soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız, körüşkence!